Yes, kembali lagi di channel saya. Saya hari ini mau ngeprank nenek saya dengan cara batuk berdarah. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Salam gendeng. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel saya. Mak, sing kamu nih. Apa? TV ini loh. Alright. Woro mak duduk. Keroy apa piye? Gak apa ya ini? Geni yo piye rasane? Kok iki kene lho? Tadi cepetan. Ya Allah. Ada metok nek gede iki, Bet. Kan kemana tuh? Periksane aja di. Ayo periksa. Ketok gede lagi. Udah Pak, kamera. Pas. Udah. Saya sudah berhasil ngeprank nenek saya. Dan lihat guys, tangan saya merah semua, belum saya cuci. Tapi ingat guys, jangan lakukan dengan orang yang mempunyai penyakit jantung. Itu bisa membuat dia kaget atau penyakitnya kambuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Salam gendeng.